Ministériu Administrasaun Estatál ofisialmente dezamina Lei Podér Lokál, Desentralizasaun Administrativa no Lei Eleisaun Munisipál. Dezaminasaun nasionál Lei Podér Lokál, Desentralizasaun Administrativa no Lei Eleisaun Munisipál ne'e loke direta husi Ministru Administrasaun Estatál, Miguel Pereira de Carvalho, iha salaun Hotel Timor Dili, tersa-feira, loron 9 fulan Agostu tinan ne'e. Ministru Administrasaun Estatál, Miguel Pereira de Carvalho hateten, Ministériu Administrasaun Estatál dezamina lei sira ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova ona tinan kotuk. Bom, ohin Ministériu Administrasaun Estatál realiza diseminasaun ba lei sira ne'ebé mak Parlamentu Nasionál aprova ona tinan kotuk hodi estabelese podér lokál. Ne'e mak Lei Podér Lokál i Desentralizasaun Administrativa, no mós Lei Eleisaun Munisipál. Lei rua ne'ebé mak Ministériu elabora iha tinan hirak ba kotuk. Infelizmente, ami hodi ba Parlamentu Nasionál, no Parlamentu Nasionál konsege aprova. Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika tenke ba. I servisu sira ne'ebé mak ami halo hodi estabelese podér lokál iha Timor ne'e, halo hamutuk ho UNDP, no mós hetan apoiu finanseiru husi Uniaun Europeia. Tanba ne'e mak emprezáriu ohin ne'e, iha prezensa husi UNDP, no mós Uniaun Europeia. I durante tinan tolu ba kotuk ne'e, ho apoiu do Ministériu, hodi dezenvolve kuadrus legais sira mak relasionadu ho podér lokál, apoiu programa kapasitasaun ba funsionáriu sira iha munisípiu, apoiu Ministériu hodi elabora sistema no prosedura sira ba jestaun finansas públikas iha munisípiu, por aí fora. Ne'ebé, ohin ami konvida administradór, prezidente autoridade sira hotu, membrus grupu traballu tékniku interministeriál sira, diretór nasionál, mai hodi rona konteúdu husi aprezentasaun kona-ba konteúdu husi lei rua ne'e. Ne'ebé, lei rua ne'ebé mak ita sei hahú implementa iha tempu badak. 2023, 2024, depende husi desizaun polítika, estabelese podér lokál iha munisípiu ne'ebé mak. Ministru ne'e mós dehan, Lei Podér Lokál ne'e estabelese iha ministru hotu, maibé atu hahú husi munisípiu ne'ebé depende sujeitu ba avaliasaun kondisaun mínimu iha munisípiu sira ne'ebé preparadu ona atu estabelese podér lokál. Lei Podér Lokál ne'e atu estabelese podér lokál iha munisípiu hotu. Agora, atu hahú iha munisípiu ida ne'ebé, ne'e sujeitu ba avaliasaun kondisaun mínima ba munisípiu sira. Sira ne'ebé maka preparadu, maka ita avansa ba estabelese podér lokál. Ida ne'ebé mak seidauk, ita sei. Agora, Ministériu iha instrumentus para atu avalia munisípiu ne'ebé mak preparadu ona, munisípiu ne'ebé mak seidauk preparadu. Entaun, bazeia ba avaliasaun kondisaun mínima, sei konfirma ne'e katak munisípiu X preparadu ona, munisípiu Y seidauk preparadu. Mas kuadrus legais para desentralizasaun administrativa ne'e hanesan baze legál ida para ke kualkér governu, wainhira deside para atu estabelese podér lokál, atu realiza eleisaun, lei sira preparadu ona para atu utiliza, hodi hili prezidente munisípiu, hili vise-prezidente munisípiu, mós hili deputadu munisipál. Partisipa iha diseminasaun nasionál Lei Podér Lokál ne'e, reprezentante UNDP, Diretór Administrasaun Estatál, administradór munisípiu no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Fernanda Conceição, Televizaun Timor Post.